Ui, semaciang i taicu tja matatulu, taicu tja kakudakudan. Titjen a suvucul, nu semusitin taicu kakudakudan, neka nu tja 情人節. Ljakua, aicu a pimaza i tua ni tjen a kakudakudan, a pimaza i tua nemanga i tua tja sipapiayan nu aya, izua ni tjen a pimaza i tua tja papulivak aya. Sa pimaza i tua ni tjen a kisasudju a tja kakudakudan. Aicu tja penakisumalji tja kakudakudan, a tja keljang na i tjinung a kemasi pasaviqi pasakacedas, izua tja pimaza i tua tja papulivak. Saka, aicu a pimaza i tua tja papulivak, maqatimalimali a tja sipakeljangan, a tja sipapacunan, a tja sikudan, a kakudan i maza i qinaljan. Ljakua, nu ni tjen i qinaljan, avan nu tja sivaivaik. Saka inika amin aicu avan a papulivak, izua uta aicu a papiayan. Aicu a papiayan, aicu a tja matjaljaljak, ni maqacuvung anga aicu a tja aljak a vavayan, pai izua anga aicu a nasalinga a sauqaljay, a venay tua kakanen, tua nemanga, tua uri papulivak, uri izua papiayan, tu nu tjaivililj, tu izua zingkat. Ljakua, pimaza i tua papulivak nu aya, inika amin a papacun, taicu a pimaza i tua vana, tja makilivalivak tua tjenglay nu tja uqaljay. Saka, aicu a pimaza i tua nasemarunguaq taicu tja varung nu aya, ayatua, aicu nu picavi ni maza i tua masalu titjen. Aicu a pimaza i tua savavayan, nu paremek tu, izua tja sauqaljay a sematez tua papulivak. Izua nu inika ita, izua nu drusa sa tjelu. Ljakua, izua taicu a vavayavayan, neka nu sinipapulivak na aicu a sauqaljay. Au manasika, aya anga aicu a ku aljak a vavayan, aya aicu a pimaza i tua tacemekeljan. Manasika, aicu a pimaza i tua tacemekeljan a sauqaljaqaljay, paya sa qivu tiamadju a maljavak tu, vaik a semavavu a kikasiv, sa qemuyun, sa namasan sipapulivak, nu imaza i tua qezemezemetj, sa tezeng a lindjelen a pimaza i tua nu savavayan a i tua paling. Sa nu maya tucu a pacekedanga aicu a vavayan nu pacunu tu maqadadapay, inika anga masura. Manasika, aicu i tua papulivak nu aya, inika amin a papacun tua kilivak tua tjenglayan tua vavayan. Makaya paljadedet tua pimaza i tua tja pinuljaimaman tua tja makilivalivak. Laka nu kemasi kerikeri aza papiayan, taza 從小. Nu nguaq anga tja sudju 親戚的親戚哈，以前的那個親屬親戚家的互動哈，kerikeri 那有時候老人家就會那個，就會在那邊開玩笑說啊，aza su vuvu, aza su aljak nguaq anga masudju katua ku aljak, katua ku vuvu, 他就會送東西，然後家裡就一直保持這樣的互動。 來，喝茶，喝茶。哎呦哎呦哎呦哎呀！我說我。 Papulivak 是沒有說一定是要娶她才會 papulivak 啊，這是一個親戚之間的一個互動。 Nu semicuacuayan itjen tja kakudakudan titjen a suvucul, nu uri papiayan a tja sauqaljay, nu maya tucu, nu uri masalu titjen, pai izua aicu a pana sinipapulivak, tja lindjelen a pimaza i tua tjaqayav tua umaq na aicu a savavayan. Nu izua tja tjacunguljan a makaya tja kiljivakan, matizua tjen a takasiv a pazua tazua 那一家、女方家呀， 主要你聽啊，雙方家的那個感情能夠不要疏遠啊，主要 papiayan 的那個儀式哈。 Nu maya tucu a papiayan itjen, semusu itjen taicu a nasi, manasika nu maya tucu a papulivak itjen, maqatimalji a tja papasusuan. Pasan tjelu a ljiva, 三種 a ljiva, lintaiday ata 100根, sa 第二種 是 vinangavang, 是 綁三節, ata tjelu a kinuilan, sa sinumus nu aya, 彭兩傑。 A pimaza i tua papuljivak, inika minauq i papacun tua kiljivak nua sauqaljay taicu a za vavayan. Au pimaza i qinaljan uta, aicu a pimaza i tua pinulaimayman, nu maya tucu a papuljivak itjen a papiayan itjen, kiljadetay aicu a pimaza i tua tja makiljivaljivak. Aicu a pimaza i tua tja kakudakudan a sevucul, aicu a pimaza i tua papiayan, aicu a papuljivak, tjaljananguaqan tjalja sedjalpan a tja kakudakudan.